Kenya nensenkima egati yalyo konyora namuna ababwatani kurwasi Chigosori ao kurubuna Regionals, National Super League, KPL, EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga nichinde chinyinge lero iga ngoche ya mas demo kurwa segeti ya Kenya nya Green Stadium ekenege tigi ya inkase timu ya bumachoge barabu inyora no muri bwe Chigosori ngoche ya mas ya kurwa segeta seni kia Ndizi TV nabuna botambe eta nende mo Steven Captain 001 yesiketa seni kia Ndizi TV kera lituko rya Jumamosi kurwa chisa 10 chamaragoba goika chisa 12 Chigosori imeya Ndizi TV. Ndizi TV ubwanzu bw'umuguzi umurubiri ukubwatia nigo kurigirirwa n'ibigori byonsi Mbiamona sana mancho mwere kwa ndre kubwatie taseni kia Ndizi TV ni maite watu ile chinga kichingia chita yeka chia mage gabu ase kwa kubwatia magana rengete rumba yale koleta mona papa siko amona Conrad omayenge kwero kavuna ogwesi okora magana rengete rumba twaro abutwende semo ya magana magia nere Brighton makori korenda seboniga kwaliga ni bene asomuro bilyo kanyerete umurobiri bwe Chigosori Morobeli buoka asorwango rwa Gusii ko te binkeri kegendreta samangana yebiti byaito Chigosori chiaba mura Chigosori chiaba iseke Chigosori yenko yamone Chigosori chinda sopo ime wetero morobeli bwe Chigosori ko tuchinsa bune chiga wekachinsa 12 nenusu na inchende mo Steven Captain 001 tobe koma guchakira bondi gamba ko mweli tobe manyia mange ali akoegarira sense mo ye Chigosori. Mete chita kabone chigana manga gendreta se eviti a mona mana regeta chiti mcha korwa soro gongorwa Gusii anda ketara betu kobanya aso we korwa se eviti a koneka ngoro ria so bwango ese Chigosori chigendreta se ligi ya FKF Premier League chita kabone chiga Chigosori chire ange chita eka emeronge 5-3 88 minutes ange Chigosori chionsi hingo timu ya Bidco United ya mentire go rivoniga ese bare Chigosori amone timu ya Talanta FC ne Chigosori gendrete Bidco United ivere Talanta FC ayemo Chigosori endeni go team ya Police FC egendete Chigosori amone team ya AFC Leopards naro Chigosori ya Nkongwe egendete chinse mo chiricha Police ako stadium na wikira boniga nigo team ya Leopards FC AFC Leopards erebose chigori bere ase egore ya monyora banense mo ya kabere Chigosori ndigo team ya Tusker FC Chigosori amone team ya Muhoroni Youth chinse mo chiricha Ruaraka na wikira boniga nigo Tusker erebose goria ya mwase bosa wikira boniga na Chigosori abange bakubwati kurasorongora Gusii Chigosori gatia timu ya Shabana FC amone timu ya Kariobangi Sharks na wikira boniga nega timu ya Shabana na Kariobangi Sharks ondeta iyo onarira koba gakobunge gori kontorire timu ya Shabana FC yakora amonchuli ayo nsi ya 3 asobo mwagwese baleta Chigosori gatia bo Justin Omwando yoso asensemo ya kabiro mekanye bunda Masai amono Chigosori omoke omuri onyora libagaria benero Chigosori rero leo teguna rero ne birthday yaye ndore gusena korege ntukie ngencho aseli tukoria ye birthday gati ya Chigosori banda ase Chigosori yagendrete Chigosori gatia timu ya Shabana na Kariobangi Sharks Tokonda se ligi ya Super League, National Super League, NSL ligi ya rase Chigosori chientunda ya kabere gose match week 2 nego timu ya Kajiado FC erebosie gore ya masevosa Chigosori amone timu ya MCF na ase timu ya Kurorongorwa Gusii timu ya Gusii FC egendete Chigosori amone timu ya Mombasa Elite wikira boniga angachita ekemeronge 5 na ibere nego timu ya Mombasa Elite badere bosio gwegore ya masevosa gore atokase ensementangani wetere nchira ye kona ase Chigosori yeyu boni bengo kubwateria yonsi ko tebinke gendete mona monase chega mangana rengete nkoyo korwaiga ase orongo korwa Gusii korendere gati nkwana mange abageni vaito no baraiga ase studio
n'abanyankonga senchera ya bene asorongo rwanzi rwa Nyanza keto kwa rongo rwa Nyanza nachi county chonsi isano nemo kero chukobe kwamo amangana yenko yo yeli yekoreta chitime chichonsi amo kwamirani eligi ya Nyanza Regional League Roi kanto wateri bagari ya bene yogo tuara abanyankongo be eligi yeyu etime kane buna Bomachoge Borabu FC etime yakolira manga maya samana rengete enko yo koletin kwana manga igoro yabo aboto chakana coach naye ongabuna umutubu team na korire mono karito akurire se management na coach to korire limono team anyana karabo chakane riatari yao nandake na kyoigwete kunyara ko bomunyankongo onyanze ngima mbia mono omuraria Steven Ndemo litanganya soko twari ngo ikase gitaseni kigia Ndizi TV ocha kuerera mangana sport mono una regional league na Chigosori chinda se nseme ya Gusii na boigo nseonsi ya Kenya na kujisikaria so asamarieta igongoro kwa Steve Biko Ratemo inche umoro kebwe timu ya Bomachoge Borabu timu igere president Kenya na kigeti geito igonde no mogoko sana asengencho into tu ayege kombe kia Nyanza Regional League ekaro tu imuge kombe kiria maene na bona abwate ona bachezaji bane na bateretinga igombwato mogoko kubaeta no Borabu abaru na barenge getigati akirende imikwere ni Nyasaye mbiemono na mashabiki onzi na nseme yito yonse pia soko tubwati siba tubwati upya asama shabiki atwa morali nkia aba damini baito ngodanga mbiemono sana. Asante sana Steve Biko ne retario ta chinsa chiricha South Africa tia mana wase aguri bayo banchite history bati ya troko mana Steve Biko na maena morelia tata na anjite Steve Biko sana. Steve Biko garenge activist South Africa area ekara itetwe na gontebia iga onjori tuboka musungu mutu garigererinse so nabo arochinga mongwani gaitetu bobe gachaga kangeri etieri garonya kumuinyora ahinde ndoche garongora arigereria na bangu majikororanga na bona majitubwa dishimbu chia yake igone rieta na ringo changerarire ndibwate na rero manganaye mbia mono mbia sana era mekende buna Steve Biko nje bakando ka Steven njarone bukuba arigereti njira Steven yage twamagera na nje bakando ka Steven ti manyaro na kiera ave kolende na nje ngati ya amarieta nenge nje kolendo yo Steve Biko homoro kyo manene bwe timu ya Bomachoge Borabu FC mbatebia mange Sabalia kwa bomunyango koteria ya moment ya mutuli ko boka lero mbi kwate bangu nete ko munyango ko Nyanza na sabalia ntambe sana iganeti character iganeti concentration mbate bya mangi inge ke Bomachoge ya kora takitali timu nyinge cyakorire egento bune kyo ndake to cyanse meje ni meta no mogosori ase timu ya Bomachoge na butakane rietari yao nkoro nsemo kielio koru ndake wiki yaeta ndake nakikwairira obogwibwa ino asama rieta ngoro ku Evans Boards chino mogosori Bomachoge Borabu na boigo ninche captain ya Bomachoge Borabu kwanza to kwelane ni byamono sogo twarika watu arakire studio byamono sana obuyweito no buyobuya nande wa gerire tuamanyira mange and at least tumejifunza mengi katika mpira kwa season yengima hadi ko be unbeaten ni season yengima haijakuwa rahisi na at least ni ile umoja tumekuwa nao tumeshirikiana na coaches mzuri sana ni yani kando no kwa be coach obeire una ne izafata to us abo igo nendo west le segment platform upira ngo tworokereria mange siko y'umupira abo igo management bamba yawa siyo madam radio yunge ere toko muira ne mbia mona segment ndio tu asererete wokofa gose tosere umupira gose tore meni makete toko mwakira mbia mono agendre no moyo yoyo na tubwate season itogoje nyato ko vendabia na mashabiki boigo twabakire mbia mono andake ndatigara tu abwa gwese captain andake yana kerebu na Boaz Evans captain kwa timu ya Bomachoge Borabu FC na bora tebya andake namba kilio koko soli na andake nambe yoro nangi kelio kurigile wote besu ni yeye wako wetere namba yese njukere namba ne kwa objective chiaye eso mogoso na se team chengo goso namba chia moto 7 11 na 9 pati nande ngora tumekando kwa kama full back me mostly season na hakire mepire menge guna striker mutuga abo yonche na konye team to abwatira na baba sorry to akonya na hande season
na nyonse chigoli 8 nechi assist. Gawono at least nilichangia hata kama ni kidogo, ilikuwa tu sawa. Imetegento kenke yesenga nchitimu njiri nyenge na chiracho ne chitimu ne chigosori chirange meronge vire ike gogo twarange chigoli goal contribution chigoli 12 nege nteke bala somo gosori kurwaiga asoro ngorwa gusina onyambono kubwatana na itu yo toche mase mukurwa se studio samaga chama nene Ndizi TV togo sangamo na etimi ya Bomatoge Borabu FC asema tukabwa ngoiga chiligi chinyinge mbono chigo chaka ligi ya National Super League, ligi ya Kenya Premier League korende ligi irege kakwera ne ligi ya Nyanza Regional League tingo chya nyuri tukoba kego chaka na mangana mange amangala se ligi yeyo nero ya era bwango iga para mbono bachakira mangana a pre-season osomo timoko yunetemi ya Bomatoge Borabu FC ya kora buya na kobaba nyangongo nandake abore bode ingikedigego kekane irindo nyara kobo nyangongo konyara kobo nyangongo nigo Guri mangana yenkoyo nigo Nyanza twatebe bwate County sano nemo ndobwate Kisii tugatwara Nyamira tugatwara Migori Homa Bay Kisumu na Siaya kwanyora chitimu chiwaka seligi ya Nyanza region chana chitimu cherure kuru nsema ya county league na gosukigu igoro usichiri chiri cherura seligi ya FKF division 2 na gochanza seligi ya Nyanza regional league kwanyora Siaya na Kisumu chitimu chikuru nsema yu chiagosori ase epuli yabo Total team chikoro Homa Bay na Migori chiagosori epuli yabo chikuru nsema ya Kisii na Nyamira chiagosori epuli yabo totora chipuli isatu kene ligi ya elire utotoro mo buibu epuli ya yemo epuli ya kabere ne epuli ya gatatu kurwesoro gongorwa Nyanza bombira na segetie kemo bakaniboka kero muntu agosoro chigosori ibere utora chi point chinyinge na kibara ngania goal difference yere engia obo munyankongo gorongo rwansi rwa Nyanza na chitimu chiriko banamba ibere koru pool A pool B pool C tayo chomera na chichwa segeti cheso ntikemkere buna mini league akaligi agake kabo kereba nyorira kamini league yakabate representation chechi seme chichon spina barabo babe kwamo bagosori uriyo kubwa kwenye ode ticket ye mase yemo kunyara kwenda semo ya FKF division twasengenjo ensemo ya Nyanza niwe kuira chitimu ibere kunyara kwa bachiko yenda semo ya FKF division 2 gotwanya ora chirisa to chintanga ni chonse bichanya ora automatic qualification ne ya kane yanyara kwa pake gotoka temeke kwa na yona se coach mwana twara Chigosori echo chechi finali tugatwara timu ya Mivasi amone timu ya Nyakongo kuruchinse Nyakango kuruchinse mo au mokomera na sense meri ya Kiendege yoso ya lenge bensemo ya Sironga ikaende nsemo ya Kiendege na bote byanda kikirikirite obokurekanu obukonyara kwa bokobororo mukaumirana lakini kimwe alikaneti bosibwe Chigosori echi Mbia mono moraria basago chakira ekarutua chagete league ya regional league Nyanza regional league zone A ndua begete egoli yaito ndua begete egoli yaito mtuisa tukakwana na wachezaji na management na bantu bonse paka mashabiki tuga tebaninga asogo ancha Nyanza ekara tuanchire na kire gento getobere bia Abotua rego sabanga tosuke kurwa sele botua renge kiagera mwako olintu na botua renge regional league lakini tujito karabia tukakorera namba 4 bono kwetera ase experience yekitu abwate kuru mwako oria abotua isaranse tukaigwana tugatebaninga emepire tora bitu gwaka kurubono etora ko mupira oyomo at a time so we got to concentrate focus ngora na bokonyara twasukire nanda maene mwana agatubwatesia na botu anywaka mpaka una twakorete no nye ligi ya ira matuka mange twagete na twakorera na tukana twasabeto monene nanda agatubwatesia tugakora a league unbeaten so twagete mepira ya range 24 tukamanage ko win mepira 22 tugake draw mepira ebere na ande karogoli statistics yego twarokia no enenchi in terms of chigoli tu abegete to abete chigoli chingi na ande tu abege tu chigoli chinge so ngama chikoranga asensi team ya ne ose team ya ito departments karibu chionsi chiara kuma chigokore ga siringia abarege mutu na abarego to nyonsiri abarenge maga na abarego tema gutanga chigori ekaro twarwete kurwa boto chikogenda min ligi yange Kiendege itwate bitu initially ya takire koba Sironga na nditi manyitivu yanga gerete ngana yange around intangani league min league koretwa Gusii lakini side ya Nyamira so na watu bangete
wiki na watu wakarta mazoezi tu na kawaida aba mburana wabote moral kabisa na babaigwete asenje kombe genya gocha Kisii itu bekana na mutwanya go sabanga mona tuwatesie chire kodingo bunuchire na itu turatema torete kombe kirimo so na butwa imogete tukagenda tubaikasirunga ebati embe bune mbrere tukanyora egetinge gwage kasi nje ya pache lakini rende abari batenenete na bakorete merubiri ya bwango baka lige geti kiendege so tukaira no twachagite late mbona baya tuanjirete tuga ke mepiri tukanyekora so ekarwa chigwaka uroje tworo kuombera na banyangongo boka banyangongo kurwe zone P au barenge mipasi na banyangongo kurusoni si barenge nyakango so chitimwe chintora aka motumanyane lakini nene natebetie abamurabane nga mupira intu to gwako mupira ulito tumanyete botambe ulito ko egera aria story geti na hindi buna to konyora amabaga ntu basako kosaria eto kobeka bwango kiagera kerere min league ego chiara abage ntu kere tricky yake na umra basako akamanya mwakiri draw SP na ande ebabekere pressure oseto ke team ya bwire na ino moko bwa egento kera tokonye ne chigori so na buto amane cheti mupira mbotangene kera twanyora nyakango asinge ntu abwate mungsuri nga tokonyora libaga tobeke chigori na buto amane cheti kunyebeka chigori sana ibere posa iyo mipasi konyora nyebekire chigori sateye mo tokonyora ntu bwata pahanda lakini tukarengereria mupira manyete mupira gore round no boche no mupira no boche na bora basako kaga nga bona togende tuchikorigie draw onyore dega yo mwari moko nyonsi begori etoke mosokera isi so tukateba no nyoro togosoa twebekeranie no nyetu anyore taka kwende gijideka 10 koka after mupira itu agete na mipasi tu anyore tu deka 10 asinge njichinza chia konyaruchi ansire ko era nandi tokaira na immediate tugere na ujageti ina mura baba bakorete gasigia tukamanage konyore uremo ana butu ahagete tukadefend igori mpaka the last minute so ikino gia tokonyete tukairira ko baba nyangongo pe region ya Nyanza mbia mono Ngete kunegento ekia sana tote bunere Steve Biko morokyo monene wetimi ya Bumachoge Bwerabu FC okoere safari ye timu kunyara kobage koimoki obunyangongo ase emini league yinyora buna ase emini league UAU koruchense mochenya mire timu ya veteran mbabire ne timu ya Muruga FC era kurwanda riba gali ya bene kunyara koba lyoko soa asense meria FKF division 2 bune timu ya Kabere kurwa sorongo rwanyanza kolende bintu mbibachire tibuya bakabuya gosori entangani bagasirie ya Kabere ekaira barabu utanyora riba gali ya bene useri bagali giya Yoko nyara koba bagosuka bosi kwende Bumachoge Bwerabu ekaminchuri gosuka bosio na koba buna omonyangongo ogosoretie mini league kabwate clean sheet keregento kiengencho sana tonde kwa manya manga igorie timu ya Bumachoge Bwerabu FC na ase wale wanaenda tupatia semeria mitandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital ensemo ya YouTube Ndizi TV News nchende mo Steven Captain 001 otebia manga ali arengete Chigosori Na Captain manga ayo na machibu kurwa CVT au Chigosori cha FKF Premier League tena reko bachikoera CVT au na Chigosori chirichire chiteka chiomo yali na timu ya Bidco United ntekosaria mwana timu ya Talanta FC chitaka chiricho komenta na wekiravone ga Bidco United erevosio chiguribere aseguria yemo asegeti kende ni timu ya Police FC na erere chiteka chiricho gokwa chiteka chiomo yali bado timu ya Police FC ere maega chiguribere aseyemo bakosori na timu ya AFC Leopards ewasori ere ni timu ya Tusker FC ya nyaleko bagi kunyegore timu ya Muhoroni Youth FC uguria ya massive sana segosori yare kubwate gumono sana bintu bitaragenda buya na sori yare gati timu ya Shabana FC na Kariobangi Sharks na segosori timu ya Shabana FC asiria gosori yu 1-0 egoria Kariobangi Sharks ya nguchite kachiricho mweli naende 90+1 kwere timu ya Shabana FC naende kujara kobake gosiri egosori ya Kabere ime league ya FKF Premier League ya gosori Chigosori inye ya siri Chigosori ibere ya chire makali Chigosori ibere na se Chigosori chionsi chigori chionsi ya nyonsi yu nigo chire 90+. Egento kera chikobege tire kenene sana asense media technical bench ya timu ya Shabana FC ase Chigosori chire vosio ime league ya FKF Premier League timu nyandake bakomanya mangana Bumachoge Bwerabu FC ayebune coach
ite ko ba ne coach ya Shabana use coach etimu engabo na Shabana ebona umufano etimu ese Chigosori inye ya consider chiteka chio mweli na chigori cha bile chienge chingori wali ba ngire chiteke cyo banyore chi point 3 use point ya yemo timanya inki kiwente ko change usengi getali buya andake ese timu ya Shabana twende kwa manya mange gore abo machoge mbie mono moraria njemba sagote bagorengana no kurwensema yane mepire Shabana yito ya akire mepire ene ubasa kurigereria yarujide gachisira ko bangango arachigo chia narito ko concede chigori iyi minute nga elapsi ku chia bagose abajezaji timaite gose bago chiba sono korosa kora mental strength kidogo koranga ge ku chia banse ekarujide gachigo chikwaera roche chide chigori nyingo basa gwake sabu chibungere injury time chionsi asende ndo chenga gere it's unfortunate kidogo na coach ito Samakoth eteken goal pinching ma ya Shabana pengine babwa na tabara rigereria na vera benga kerokende formation ni bago tumeka ine ne ri kwere nderi batagete gosekero kende bago suguma na mashabiki uma ere sometimes mashabiki na bara gosugume bago korego korege ndo kerokendo ta ko banda pressure utarengere tikokora Shabana baso etase game yeba tageto bugwe chinguru chionsi yegere bo ba confidence yechige mchire motwe lakini agaro koligere chitimu na chebo kari Bank Sharks chara bere ligi ya matuka mange njebune coach nare ko utaka kogenda mono from the word go ko ba suguma go ba attack yegere nyoro bugwe bwa mapema engo isaransa ndaba pima maido abera banyangonga matuka mange na barigere sometimes mbe muna no monto kunyago na defend na nyakulire karongo nyari opportunity pengine na counter attack obichira kyakora ese chita yekamera ngo kiana na kyata nyonsi na ata nyonsi kone kinakorekyo lakini rende bono budget concentration ya chiira nanse asenge njoma to mupira mpaka the final whistle na ryoko anchira nango mupira okorereki oerire so igwakoranga garanga mupira mbiyole utaka pengine kuigora agende kurigia egori na yere dangerous esengencho muno kuigora okwana kurigia egori ige ko baraisi konyoru basa konyore mipira menge buna muranga siriba tuirete mupira gwa getukuru maega ukagenda no yarenge miscommunication ye goalkeeper na defense igwa getukuru maega ugachiuka tanyora basa kuriona no mupira tu agete na yoka bere to gwa kana kwerende talanta na hari goli tu abege tu yarenge ngiya sometimes achi goalkeeper chitu matego chiaba ukwad lakini rende miscommunication area sometimes engo majikoranga etimu yito ninye bwate asenji goli nyinge tu abekiru enjiri oko majikoranga na bo montora abasa kwa avoid onye ndio ko nyoru monde team leader mono muna maega omonto go command muntu gukwana mono okore kwerende nabo konyora kerogene mwakonyire binte binge so nko majigaranga tuko chitwa bakare da way kerokenda senja pressure ya mashabiki tuwataka kogenda tuchikuligie gori lakini ya pakifaya njendo chinga nare ko coach inare kutudia pi timba sa concentrate mo na sa mashabiki nteme koranga kingo sibe timu ya ne kabisa litangani ndore ngakingosieka umaete konyonsi wana ndo manya kurunse inage mu football nande kero ukorigere ringa nande ne timu gwake yabere liga matuka mange nabe go chiave gasiengo so njenare ko saba nande kunya ko basabira toramaya wera ne back to a drawing board batemango korigere ringa ngayichi lapses ichi ngayichi go chiasa go kurwa egere bareke bishe I'm very sure bade kwende league nenke naboja konyora uchi wiki goja ne yende bune mepira nya kogenda iga nabo konyora toko majento konyare win entangani na bego tirene confidence area uchi mutu na ande na bokora muraba balemenga kumbu mupira nabo gwageka so asa senda basabata benche kidogo na manga yo concentration kidogo na ero umushia yara turusi yake timing na kembia mono yo Steve Biko otete bianda kebringeri pe bune coach andake kerianda ke akwanire gosori ya rebwango ya gosori gati ya Shabana FC kare ko gosori ya mone timu ya Kariobangi Sharks ase Kariobangi Sharks ya iraninde chance mu Nairobi Net point 3
na yokonya ikora shabane guria ya massive saigori acha eteka emirengo kianda kerenta eketa nganya rekoba ge komentu anda kina machief kurwa save TV inde mangana talibuya na enda se team ya Gusii FC ukiraboni abakosera mune team ya Mombasa Elite isechita ikaisa no yosonya rekoba ge kwera bado Gusii FC reinse esegoria yemo kwende tali ekugio kanigere inse na abakosori babere ba Gusii FC banyorire chikadi chimbariri chiabwango yakoneka ndake no gutaigwana ose miscommunication gatia abagosori ne referee ene ki referee na chikadi bire chiabwango chimbariri na kara mangana tabe buya se Gusii FC chigosori chirevosio keranda ka abagosori babere banyorire konyora a red card inde ngote biningo korwa se timu ya Gusii FC kona se timu ya Bomachoge Borabu FC monyera kwa abanyangongo moya gosori via season yengima I know magosori ne captain ikora tabana ke kia vete sava gosori bene singenjo toroche last season mwarwanite sana kunyara kwa mokuligiri bagali ya bene kwa soa se league ya FKF division 2 kwa chita kachio mwele mkonya kwa gosori amone team echo ni combined mokanya ikora nkerte 2-1 kolende kinake ka overrule obobuyo manyante ko mokonyora mugache mukebe kabuya naende muchite go panic majabone ke kubwata ande tuteme naende mukaba buya bortima na kyora ese team yawe ya beira se season ye ese season ye abakosori bane batwarira obo musana abo mubo boko bwaterana kubwese moroke to coach kubwaterana management yons twabwateranire buye poka yagari twikire nturatwara beef ende osigatima ezoezi no waka masoezi ya maya toigwana na masoezi chiza mete na discipline boy kusenga nchoba sikorikere bicheze season yengima mogosori onyora red card noyo lakini ondete yonando na konya red meaning discipline na discipline umete na kerege discipline no kobotera no bomo na coach no kuigwana ere hata konsa nimeteka kia mweli na chita chensa mchake yenya gutarire timu ya Bomachoge Borabu FC bade mwalenga se ligi ya Nyanza region ngakije koche ya Renge Jasper Marube kwa kwata kwa wasare ya Renge Jasper Marube na ndake ngakeyo nyetina nyara kwa nkweba timu ya gwate kambi esiboko nyara kwa baba gocha samo patre nango konyere timu chiaba buya tore timu chibwate chikambi chikokori buya buna inu kwa tore timu ya Gusii kinere bwate merobire meikirano ya training timu buna Gusii FC nere bwate kambi kokonyere timu nyandake ekambi ngati yechi model chiri timu chiragani gokora buya chiragani chibeke chinguru chikirani gosengyo rataba bune coach bia mono moraria egente kenene ekambi ni gento kia mana sana se team ekaroko ligereria ase setup yeito sometimes ngonya team asengencho ye ukolemerwa kifedha team ngonyara abantu echibwata bajesaji bakuru isika bange usaba bajesaji almost once bakuru isiko baguche ba struggle sana no nekera mutakete kende kogende game one chinsa chirimu bekrende na bokonyoro ndo onyorire bigo chanchira ndokorere ki mo kuganya na mpaka no nekera mukona moje konyora munyorire mu goikegeti mwanyoranga mogosoka na gosoa gitirio kaliri mwanyara na concentration na nini abantu barasete bamupira mukunyuaka busayi goto muri kuwaka mupira mna mwabangete so ndabuza gutabange kambiria nyindi ya chikunyarikana kere team emprensi gendo igoro kwe ekambi asa at least ubwata bachesachi nonye more than 10 nyetuka bande mbaroro bakurusiko bake igo kumachikoranga ikere kambiero ebinte binge bigumachi babuya bajesaji bari kibaramo ngo cheli bari ani ngonya ko komanya bari mono ogonya history kibaganya kugamba nebinte binge na ne mepire bakire kurumaega na bogonya bagonya goetera chiclips na binto binde banya kwa mna bantu bakora revision na binto binde so ekambieri ge gocha yakonya bachesaji mono ana bokonyora kero kendo ndika bwate birengere binde biya no ndika bwate binde kibaramo bakonya go share liri bare batabwati kende bakora bokonyora ge gochia menta team chinguru so nchege ndo ndabaza kusaba nande ngo request ndi yanyare kana no tumaitenge bitoki nebike ekambie basako berororo igera konya banta bange ndika konya team chinyinge lakini nande at the same time nande natabange kambie kerororo na bachesaje na baro katoligererie tumanye ekero bari kambia bo e disciplining aki kiagira na bora basako beke kambia nyore go begete bagaria konya kuwe vere na depending magana sarekire na boko nyora kerogende morali ya keire so goikumanya bachesaje ubwate
nani wikumanya bachezaji bote kubeke kambi mbaba abantu baraje ko bachira role model kiegera bana bari ska baturikireti ande bari kireti abachezaji aba baigwete na barunga kanga baikire level ye bare igo basa ko beka abantu babwata kwendengia na beko unsa abantu abange lakini obeka abantu kero kenande bacha go ane kenyora asabali abantu bacha kwanza kuoba igo konyora no nyene the fan base yake ile so ikambi ngorengia negento kia mana na ndine type kia bachezaji okoraki ukubeka kwa sekambi lakini mete next season bomachoge bara bebe nyara kwa base ligi ya FKF Division 2 na noma tevuna kirogo nyara kwa kusuka ibere bate na the higher you go the hotter it becomes, the higher you go the clearer it becomes, the higher you go na lidi bila liko nyara kwa bali komenta obwa mirali bwa lenga gati ya Nyamira na Kisii bone bukugaria kwenda paka chinse ya moja chia wogere maate kunyara kwa ko soli chiwa soli chieli next season itima nyaye buno mo soli metere biteri ngora rengeri buno mo soli mara bakwa mu abari taya mara bakwa mu abanganya guchichite mu chinde itima nya next season priority ya unereri ke bado noonde buno mo soli mo choke bara ande noonde tubwatirana tanyara to kwa ni timu yotira nande muchile bayite korona semo ye coach limete nobate confidence ye season yo chikoba ke gochese ngenjo bado ime FKF Division 2 zone mo chikoba mokoba zone kolenta mo chitimu kurunyanze senjira ndi weekend chikoba ikara bono chichia nyanza chionse ya chikoba zone muranyale koba mokoba na kenya tinda asira na roche draw ya sokire igoro ye chipul au chirabe se league ya FKF Division 2 ni mate no bwato bole mo ngenjo gwachire county league kwa beira unbeaten your first season koba regional league na mbainye ya kabere kwa wero mobuya se pool wero mobuyi asenyanze ngima utora consider se mini league nimetengo ko ere confidence temanya next season ayebune coach esabu ya onere liwagete ndiye mono muraria njebune coach gente ketanga ni mbwate confidence ase abachezaji bane asenge njoba sakurigire na mna tuwa chagite league gocha mna bakire na bwata machera makera kirende na bobe toma na wewe tuma paka sometimes kwa reguligererio ole ororanga na unyete na kwa ranga igategete gukwire team iyo gorokia ngana bo berwete ekarongo ligereria asenje management sana management na wego konye team egenda tambe ngoma chikoranga madam tubwate madam Lydia utokonyira sa tambe sana na nagende to support kihagera garogori kiregento kirituganetie kitwa motebirie karigo state go tokonya management ingi maye team matro naro endu ya enero go yunge bonsi ekaroto kukwanirana etukumujikoranga bagochi nabagotegerera bategerera abachezaji bategera affairs ya abachezaji karoba nyengene keganiriga akwana na madam tukwana twasha na madam moto support so kore ekaro kolirega kurmaga bo ekaro mubwate backup erenchire kabire yo inubune team ose intubune team yabo machoge borabu iye kompera raisi nje buno muhorokia asenge ncho egasiane ko baraisi ngo genda gitiari na concentrate na bachezaji na nyara bachezaji mbare ready go kora mazoezi mbare ready go tegerera bintu ngo batebya kutoko na ujimutu kubwatira na bone ko baraisi bono mupira buno yatoko so division 2 as twasoire league chitimu chine njia tutangane to chitwa kabere na juno chiabo gucha chiabo ichuni chiabo small simba ndoga ndakora buna bagenda tokora so nonye itundu bwate confidence kana na bachezaji bari mbwate nimbwata bachezaji andende metenga na bachezaji bare ba kiwango kigoro izone ndio tataranya ore opportunity iriyo ko soka iskoba kereji team chire igoro nimbwate imani ne team yane mna asengo soa onji team chiroro gikachie bange buya pecha ko baraisi go muna bagagere tenge team ya Lawrence ndaisi kare so nakingo tebanga boba mboyo mintumuna bo machoke bravo team ende sto kwaewa ndo ready ande ntoredi kwenye minyokia kulingana na chingu chetu mbiamono sana na chinga kia chetu ni maitesa beto kusanga mune timu ya Bomachoge Birabu FC na timu tranyale kwa watu kubwati ase entundere vose me ligi ya FKF Division 2 warana kibanyale kwa wakuru wana tote kusandake nyale kwa bagati ya etimu entanga niko ya kurukuru wa sorongo rwa Gusii na Gusii ligi ya FKF Division 1
tomate timu ya Chuni Combined FC nero yatema gutangana se pool ya FKF Division 2 na kaba ya kwenda se emini league ikase gosoli yo mweli kanyara koba ke Gusii guchase na Kurubak sase gosoli wa lege yo ko gosoli koranda ke ningo oranyare kwena kirali bagari bari goswase league ya FKF Division 1 kanyari bagari ya kabere yo gosoli ne timu ya vete na mbai bere kurense moya Central Zone bado Western Zone mangana taba bere tibu ya chinse ya mochiri chia Eldoret mbanya oli bagari ya bere goswase FKF Division 1 igese boniga rongo rwa Gusii ndobo timu ende yonsere se league ya FKF Division 1 ati timu chiraro nderi bageri yo sentundere bosio na mune timu chirira se league ya FKF Division 2 kurongo rwa Gusii chire chinyinge ndobo timu ya Bomachoge Borabu FC twatore timu ya White twatore timu ya Sportif Ichuni Combined Gucha Youth FC ati timu chinde chire se league ya FKF Division 2 wantorani nguranya ko bagakobo mutangani okobo moremu korwana ukikwene kibona yabanyare kwa bakobwa na goswase league ya FKF Division 1 na mantura avwate ase entundere busekonda seboniga torigeri amangana ngete Chigosori chia Safaricom chapadimba Chigosori cha birase ebinyoro au korentama bosere bwate miaka 15 nemo wike miaka 20 abo bagosori kurwa se ebinyoro kurense mu ya sub country na seboniga chigenda kwa era ne Chigosori chia county level gereza chinse mochi nyinga na igase nyanza chance chiairi na gati timu chia kolire buya namo na timu ya small simba nyarite ko baba nyankonga saba muna kurwase ensemo ye county ya Kisii tore timu ya Kisii Queens na barabe kunyara ko baba nyankonga ensemo ya basubati ko Kisii chinse mochi Nyamira ndo twara Rigo Starlets ko baba nyankonga ensemo ya basubati ensemo ya bamura twara Nyaguku FC yakoba bagwetuma sana babatebe bakire Chigosori echi ebachaire kurende bagetuma kone kibuna babuire Chigosori tigwensemo ya kiendege ase weekend ya eta anda kendingani tore chibita chia etime ya Nyaguku FC Chigosori bwabo ne nkwana ye kocha yabo kurensemo ya kabere studio. Kitu cha kwanza hao watoto ni wadogo, they understand what you tell them na wanachukua masharti vile nawaambia, and they are boys who pray together always. Kwa ukweli ni kwamba haikuwa rahisi hivyo na sijaamini ya kwamba ni ilikuwa hivyo. The other team was a good team. It's only that they were wasting their chances, and the chances we created, we scored as per the instructions given to the kids. When somebody underrates you, don't show your capability. The capability is shown in the field. The team, I've heard people were saying that they were better than us, but with the football, it's just the results. Anyway, I'm congratulating Safaricom. They started this Chapatimba some time back. I'm wishing that they continue. And if anything, let us have a national team by the name. Andako ino morokio manene bwe timu ya Nyaguku FC ko kero obubyobo meta ibno magosori kabiro ko bati Chigosori chichia cha badi basing enjo abana bagosori abakana no ruwete ko bagoswanse mu ya senior category timu nyangi kediora atebe go Chigosori chitotorire cha padimba tutarire Talanta ela chirengete ko ikere bye kwa bya basai ababake kweguri bagali okubwatu na kororekana timu nyaye birengali bombiri bigo Chigosori echi kulingana na nje cha badimba na Safaricom yagenda yetekia sana asenge nchoge konenja talent yerengo metekero kwegero mupira kurobo kebwao yakobera rahisi kuna intuze timu yetu mtu agwate abagosori anga babere
barengi wakachapa dimbe nande bakirite timu ya Small City ini exposure gete yarengengi yarande at least njatwete umurari eri nabo aba basori abake kumbe bakunya wa umupira biye kabune nchena abo betu sana kore nche umupira urenge wa kugari tende yo tende naro na tende ti chapa dimba Small City against it umupira ino agetu ya sana na anda at least motivation mzali nkonya wa kuguzi Safaricom ni eri yarengengi ya sana ikomamenta nande era tole exposure ngia banyalo ba waka steam chine na chingia nande banyalo ba waka birawe binene toro raba gosori ba rure kure kerenge kwe kena kokora manene ase steam cheito buna ba ikroto tebia sema ya boma choge barabu ba bwata ba gosori abwa bake steam chinyinga iga sorongo rwa Gusii kati ya basori ba kochi gosori ya se gosori chebi lab ya bene ligi ya Nyanza Regional League ligi ya County League kati yabo timu tuyora anyole tabwate mosori ore chinse mo chirichi ya high school gosekere ba chire rusa bakwa guri bagari ya vene ndio kunyara ko baba ko gosori tore wetera chigosori bune chiga mosori buna Ezekiel Omuro mo gosori mo kesana boniga wateliva gade ko gosori ya ligi ya FKF Premier League ese timu ya Shabana FC kati ya gosori bali ya bakepi kanda ke buna coach Biko krakurieri bana gosori ya bake abange babo bagenda banyorama bagayotwara professional coach professional facilities kare miaka yetandiri 15 nali bakonyorabo kimena nikekera koru eli ansadire gati yaiga gati yake wake umwana omoke na konyora support aganiri ingikera koru gatia mbie mono mararia ensi yaito ya Kenya igere bati mbenga ebintu ichigosori teriko chira ko serious mono wasa kurigereria ntu wa structures chirichibwana to kobororo tutware under 9 tutware under 12 tutware under 15 tutware under ona kero kurigeria konyora Safaricom ya sokiri asengi njebwate bikerengereria kia ya chire ya bikire kurende chapadimba ona koma konyoranga abachezaji bago chororo muchezaji gakumuka kurungaria abandi kero kende mbanya gweterana na academy mbamanyiti kurende baruno gochariyoka na gochoi na kwanza goita umupira rioka sometimes kwenye wachezaji bande na mazoezi mbanya gukora nari kusaba kurende bune federation ya ito ya Kenya ebintu ne binge structure njire bwene tekorosia obasa kurigiri no ne biti bite bitoko tumeka mono etoko saba biti binge obasa kuri timu nyinge njibwa biti byabo na hendike gotoke timu ne bwate geti no mugondo usekero kende na setenta abana bakogenda ba no wanza kuruororonga kaoche kurocha kwa machezaji ke kobega siengongo so igende ketanga nikitoi yereti kabisa ne nsema ya government asinge njonye ndibare kuanza babwaterane federation na kero kende na corporates kwende chigo chichia change buna chapa Safaricom ne chinde barigienchera yokonyora koreta chibesa chirosie ebiti byeito chirosie ebintu birikero kende bitakere ko konya abana aba egere basuke bagikoba abajezachi abaya babwaterane batiga mangana yo gutwara obonje kegera kumajikonyorenga kinyinga abantu ne chibesa bapimete kendi yonse karege gosoka kone toire biro gari goro tore usene federation ne kwende sabu ene twagetari ngakingo cha kurugaria kero kende njikuburi kero go gusine kia siasa ngakigete igo ngago pimete nga besa ke gosoka ene insemene ne yabeseria kwa mwanyi onchera yagende binte byao onye ndiye antwara kwanja batore ngore eri kero kende batete gokonya abana babake ibare kobeke binte bimikakati barangeri abantu bari stakeholders bonspipi bare abantu bagete mepira kero kende bere betere topo makongo ari babashe nabo abarenga bintu kibara kore biya bakonya abana babake korunse ekere pamanye mupira barinse kiagera kwanza gutrain umwana mondo kero kendo bere 18 years some pesk kero kende bintu bikebikeiga igeguchi abega siengongu na bande bakora gutabugata na ne bintu binde so no kinaro gusabanga structures cyare ko bekubia ne government itware omoyo uri bugutaka gukonya pono kubwaterana ebintu no bubya chako babya abana bakurunsa bagenda rioka batambuka bakogenda rioka ega ne garogara miskari cha bingilane bande batobwete tegero umwana onye ba identify ekipawa kia ekorunse ne toka ne miaka 7 kabwate karigeri gwase academy ka goswa mwana kitamba cha kurugaria cha goikere miaka eri atageruja gwake kurende obero mwana manyite binte binke igora abona no mupira cha gwako mupira makongo seriously professional football so
abuake no government ne federation ne gwende batire ni timaega otherwise kanga mupira Kenya kanga usukire mbia mono morali Steve Biko gosake gura kerikera kuruko kokora ribagarire gatia abana bwate biekwa na amabaga ne iri konyara kwa bagusuka bwasyo torore katia abagosori bali baorokiri ebiekwa byabo na abayabalnaki abagosori bana babo Aldrin Kibet banyeri bagari ya bene dokonda chinse chirichia Spain kwa gosori ase chi academy zenjo mbaroro baroche ebiekwa byabo boronge na kerikera kuruko basira banyare koba bagusuka bwasyo tokora manarengete Chigosori chia Safaricom chapa dimba tukumurikire ligi ya National Super League gendrete kubwatanse ase ateche timu imeye ligi yu Chigosori chiabo chia kabere ase egosori yu nayo gosori erene timu ya Mombasa Elite ya nyikorire timu ya Gusii FC gore ya masevosa na gatia bali banyore kadi mbali ase timu ya Gusii na mona Bravo Nyaji gatia bagosori barase timu ya Gusii FC ndorora ase gosori kubwatanse umochio Nairobi na Gusii FC ra gosori korende wiki ya eta mbaga gosori ya bentaga negeti kerikeme kare na Cardinal otunga mosocho bare kosera mone timu ya Arua ase league ya FKF Premier League ene timu ya Vihiga Bullets na ase gosori yeyu Gusii FC bakanyoro buya bonene bwechiguri sano ase yemo edore chibicha kurense mo ya kabere studio. Serious. Maya sore ko nyara ko bage ko era gatie chingwana chia aboroke bane bechitie mu chonsi nase umoroke mane beti mia Vihiga Bullets ate bagatia birivia irere time ko nyara ko bage gosiria ko sori yeyu ne ria bwata ba ko sori banga bajia taranya chinga kichinto ruchuko manyana kibako ko sori andake na gutwara first 11 nyara tumeke ase ko sori. My name is George Oko. I'm a football coach by professional.
I'm a head coach of Vihiga Bullet. Today it wasn't our day, it was a bad day in the office, but I know we're going to bounce back very strongly because you see, I have new players, like 27 new players in the team. So you understand the transition. And the reason why we've conceded 5 goals, I cannot blame the referee because all goals were clean. It was due to bad marking and also allowing them to take those free kicks. But I know it is part of football. These boys are still young. I need to give them time. I know we are going to bounce back, especially the second match at home. So me, I'm not scared, I'm not worried, and I know my boys are going to bounce back very strongly. Well, hii ilikuwa game ya kwanza na vile nimekuambia hapo mwanzo, wa vijana wangu wote ni wageni, nimeishi nao wiki moja na ndio bado nazidi kuwatazama. Unajua kuna ile kitu inaitwa inferiority complex. Hao bado ni vijana angali age ya around 20, wata catch up because there's inferior. Unajua tumeconcede bao za mapema na sisi kupoteza penalty ile tulipata, unajua tungefunga hiyo penalty vijana wangepata morali ya bounce back immediately. So mimi najua tunaenda kuprepare, nimestudy wa vijana around 15 wale ambao wamecheza na najua na nitazidi kuwa study polepole until nitakuwa na first 11 yangu ya kucheza game because hii ni game ya kwanza na kuteleza sio mwisho wa mwendo. Ya tumeteleza, lakini mimi najua from my experience na si mwaka ya kwanza mimi kucheza NSL. Nimecheza NSL kuanzia 2009. So mimi najua the tricky part of it na mahali tunaweza kutumia kama advantage ile ya kwamba kuona tunaanza win games, win matches. Kuwin tutawin because already nimesa study wengine. Nimebaki na squad nyingine, nitazidi kuwa study game kama 3 4 5. Asante mechin kwana korwa sobote ne libwe timu ya Gusii FC nigo Kasim Junior utie no mori kama ne Gusii FC ndakaba kopeka bene buna bado no nyere taranyoro ibaga bene yogo twara first 11 okolenga nechi signing timu ya Gusii FC anyora chiteka chomo lichire chinyinge asate bene sabali egenderete se ritkonero yagenderera ase Gusii FC asire gosori ya bari gosori na Mombasa Elite kolende enere nkwana ya Kasim Junior wiki ya eta. Kwa majina naitwa Kasim Junior, mimi ndo mkufunzi mkuu Gusii FC. Ndio. Mechi leo imekuwa mechi nzuri sana since ni mechi ya kwanza kwenye ligi. So tumejaribu sana kungangana tupate good results because una realize first matches za ligi huwa si matches rahisi. So tulikuwa tumejitahidi sana and umeona after good preparation tumepata positive results with hizo goals tumepata mingi. Ndio. Naweza sema kwamba still tuko na a lot of work to do in terms of build up zetu and again in terms of defensively. Unaona tumeconcede goal moja, hiyo inamaanisha kidogo defensively hatujamakinika vizuri. So tunangangana sana because next match tunacheza against pale Mombasa Elite kule Mombasa. So tutajaribu sana hii wiki inaanza, tujaribu sana to work defensively na pia tuzidi kusharpen wale forwards wetu pia tufunge mabao mengi. Tunakuwa push sana, tunaangalia gelling hiyo team chemistry haijaingiana vizuri. Umeona tumefanya a lot of changes pale ikifika half time because tulikuwa tunaangalia in terms of hiyo team chemistry haikuwa imeingiana, tukajaribu kuangana tukabadilisha kidogo, but na believe with hii new squad tuko nayo ni squad ile versatile, ni squad ile wanaweza change things vile wanataka anytime wanataka. So we have a very positive and a good squad. Kuna uwezekano mkubwa sana, naweza sema bado ni mapema, siwezi zungumzia sana, bado ni mapema, but kuna uwezekano mkubwa with andake Steve biko kwa randa andake chinkwa na chia abawora kivonsi ligi ya National Super League ne ligi yengeni abange bateba Universal ibuna ligi ya kabiri mensende yonsi second tier league leo chaba the most competitive league no nyako bwe ligi ria igoro mono sana system chika ndete ko Rwanda gati ya timu ya Luanda Villa torde wiki ya weekend ya eta biko bunga Chigosori sana torde Mombasa Elite yekwanyora chipoint isa to Gusii FC ne wate sabali ndi wiki ile gosiensemo ya Nairobi ne timu kwa Gusii ne friendly ikora Chigosori sata sevosa timu ngori quality yabo na plans yabo chati mwendo sinogo tire ligi igoro njikira ne season ye muragenda usagoteba na ligereria Gusii FC
Una batebire botambe mupira omotang'ani kitire nabo gochora abo mokora ake kiagera nario gosoa ogwansa gosoma kero kende ng'aki chitimu chiwaka chitimu chionsi buna chireiga baramanyana noe barabwo ng'aki mupira kere timu opponents bagwaka mupira obo so yenere ng'aki eri omonto okoira konya korigereria konya gostudy konya komanya ng'abanto aba ekero bagwaka kero kende ensemo yabo ng'e Dangerman ing'o ogwakaga lakini ndekero overall igero ngokwa muna narora namachikora ng'a Gusii FC kasi mwabasa kubeka timu eri buya nebwate quality players wachezaji abange barororo n'abachezaji bari hungry batagete kubwa umupira oro norongo bwati reri tuko tubasa batabuna rero umupira bakire Mombasa kero kende nturamanyanga mbindo kibirira kero kende baja guita umupira oyo timanye tinga no kusafiri peke yake kugenda Mombasa sometimes nabego jaraba no into gatuwa gajire yagatwire challenge senge jiri bere riri kora toka Mombasa timaite sebo no tikarororo obasa kuri okoranga kasi muna bagenda nebikerenga kyo gutaka ko attack from the word go egarabwo mupira oyo but unfortunately kero kendo akapatikana ekaro konyora etimu ko uchire dibere chance chijire nga kero kende baba frustrated kero kende bara ndogumanya gusena zeme yo cheating ndogumanya gusena sense kwerende gose bali no mupira banza gwake mepira bube so sometimes na bego jara ba tricky yake but ekero ko ligere na boko majikoranga Gusii FC mbago ate chance mna gwate ba NSL na mna championship ngombu NSL na bego competition ko majikobo gere very stiff eko eche competition ngong timu ekero yang'ang'ani paka ya ikire goraria na bagote amana yakorere gasi but ento naro gosaba ase timu jicheito mbaba sakero kende koranga balusire umupira oyo kabere kero kende basoyu bwoba umupira bagatanga football is round na bora ako umupira umuya kabisa lakini tukiri kwa bogete bobe na umupira ogoitwa so naro gosaba kero bakoirana baje ba concentrate kero kende baligeria se babwate weakness chirichi yabo egento kiagera baje goitwa bakore gasi ase chinse amukiri barora egere bakero bakogenda umupira bakabate Nairobi bakabate Nairobi United ine yamo yabo timu iri twakanera ari sameta Nairobi United it's unfortunate mbato itete 2-1 lakini nende karona aligiri zawinche tuwa uzeti chance chinyinge sana nende to tumakini kake kona butoje ko baita so ko karo ngoligere ngabasa ko concentrate ase weekend na ande nabaji ko ndase game eyo bakumupira byana bakonyora baretiro bubikorwa rwase Nairobi United so again tegena ngeringa na management na coach baje baligererie nga yumo chando renge onye bachiete bu yakere gento gyarenge biya so baligerega tinga ngayi ngi bote korekebisha na bondo chenga egeronguri na ngoranga Gusii na bera basako be timu ingia korangana ne quality ya bachezaji bwate. Okay, mbia mono sana na kuikaraboni gase ligi ya National Super League chitimu chiricha kusori chingo karaboni na Chigosori vere echita Chigosori chavo chaka vere ritukuri yango kuikaraboni ega timu ya Kajiado FC na ubatanga ine na kusori Chigosori vere na babu ide Chigosori chionsi ivere ere tanga ine nechu pointi sano nemo Luanda Villa kanyoro Luanda Villa Nairobi United Mombasa Elite Naivas Mara Rainbow Gusii na Kibera chionsi niko chiabugira gosoria yeme mo ikaraboni ga ase kati ya wacho chitara gosori Chigosori vere ime liga ya National Super League achitira insego ikaraboni ga na mone timu ya Dimba Patriots Vihiga United Coastal Heroes Darajani Gogo na Vihiga Bullets ejuwe ikaraboni ga chitara nyora buvui bonde bwensi ko ikaraboni ga ime liga ya National Super League ligi ya daraja ya kabere ime ya NC ya Kenya na gato kuria se to sabone sama rikete ligi ya Football Kenya Federation Kenya Premier League ko ikaraboni ga nigo Chigosori chigandete ko bwata instead team Chigosori Chigosori chinyinge nego Chigosori Chigosori nye na ko ikaraboni ga timu etanga ine timu ya Kariobangi Sharks bagosori Chigosori nye babwate chi pointi isano na isato timu ya kabere Posta Rangers Gor Mahia FC arafu timu ya Tusker FC ikaraboni ga Chionsi pitch chiwate chi pointi isano na ibere magega ya Chigosori sato gutatige timu ya Tusker FC ya gosori Chigosori nye
Nyarabuna Tusker FC segosori ekobwati mbabe bakogenia timu ya Shabana FC ndobwate timu ya Bidco United Chigosori nyebwate chipointi 5 nemo Shabana FC re namba 15 magaye Chigosori ebwate chipointi bere bagaye kwenda makarine timu ya Talanta FC na kwenda makali naende ne timu ya Police FC na nseto kwate timu ya Nairobi City Stars Chigosori satonero chipointi bere Sofapaka Chigosori sate pointi yemo Ulinzi Stars nere timu ngekondo ikiraboniga Chigosori sato tiranyara kobage kubua gosori ende yose ndakaye buno gosori kubwati ya Shabana ko vale bakogosori amone timu ya Tusker FC Tusker ne timu engia timu ya Kora na mbaibera se entunda ya eta eliende ya eta banyara kwa kubwe ligi ya FKF Premier League bagosori bikombe vya Afrika bikombe vya Confederate CAF sasa sema ya Afrika Shabana versus Tusker na kero cha gosori Asencho kana kropate timu yanka asencho na bonkoro na Shabana na bikobwa ibase korekebisha makosa yanyu sinchikoche jidega mwale aboigo ibase okora obonje kulingana n'ikigemo kirumete unachikoche sinkolige barasa makosa barekebishe gocha aba konyoro ubi naboigo Tusker umete wameka kwa ligi sana so balitari bantu gochira igora isi azimo chipange ambe grade kabisa juu nao game itakuwa rahisi. Shabana wajipange, wajitume na wapeane yao yote, watashinda tu. Ndoro korwa se timu ya Tusker FC ni maita ibune coaching kwa kwati namba akora maoncheria mangese gatia bagosori babo bali babwate emyake minga bange mbaso kigu se bali abakebatira nabo na Charles Mumanyi kororongorwa Gusii captain we timu ya Tusker FC na bagosori bange abakebono bakaletwa se timu ya Tusker FC namba gendeta okora buya mega Chigosori soto chipointi sana na ibere ekunegenteki ya sana ase ligi ya FKF Premier League parti manyaye oise obe coach ya Shabana isinjo wikiraboniga ama sabo yando onde bwensi Shabana mwane kunyorobo bui erinde konye timu letu are confidence na eseto la se league tenyara kwa frustrated isinge njokere timu kwa frustrated panic ya wosoa na wale mukonyora se panic decisions chira akoru baki likia dengeki na mukira akuisiko isinge njo ya confusion na tension ya roro obe coach ya Shabana yakosori bakosa na Tusker approach kira akonye Shabana chene chipointi 3 mbia mono umuraria egento ndabasa gukwa na mupiro Tusker no makongo Tusker ni what experience no what ebire na indo ekaro koligereri no nyaba chisa cha filmia no mbaruo baka join team chinde lakini nde Tusker na bangaini no nyaba kubisia bachiza chimbari kurusi ba bonsi nguti gabara bachiza chibari bacha konya babageni bagocha egere basoye bwanga se system yabo buna baganitie so ebasako Shabana na ko coach ya Shabana na ko bakeno koth ikemweye tinara kogenda ngende kwa attack mono Tusker manye tase football na boko kumupira muya lakini at the end of the day etoke kwa buirwe bandu mbari kunyora mupira uri kwaka sometimes umwe tana boko kwa mupira injireri muri nyaka kiro kwa mupira uri dati asengencho basa kuligereria Tusker asepeke ngoda mbari gore itake njena ko savanga abeke formation karo kende ria irabe mnabantu to be mnabantu go city back tonya ko invite abangwana bali tonya ko ba invite tonya karanga ntonyora sitora nyare ko penyera to konyore chance kabire yo ntubwata bachezaji bara minyoke bara kore ko ndobwate speed abantu tuligie goli na tuligie goli ya moto defend paka gukwa maitege ntobone tutagete no kubwa konde once ko vyovyote vile egere ira ni confidence ya se team yetu ya Shabana lakini tubasa kogenda twa kumupira Tusker ndu agete na boyfriendly tokanyora ase una town warriors tari mwage gasende yarenge matukotara era make nabangwa nabaguika sana so mbaza batabanga kuchaka muri build up mu wansa kurumaya na nini togo build konda mutwe etora basanya to kora makosa mangi korengana ni system yabo yo kwa kumupira so mbia to ba invite lakini matobe compact to batange kabisa tuanya kubarangiria to anse ko waka long balls tore go sentonyare ko exploit kwende yabo defense yabo tulige goli na wane ya mo ibere basi banya ko na to biro mupira
njemone kine kindatebe Ebine birengere via Steve Biko muruke munene bwa timu ya Bomachoge Borabu FC barata gusanga mangi igoro ya E-League ya FKF Premier League yiga igoro P imense ya Kenya yema yo gusanga manarengete league ya National Super League one 7 to gusanga mangana rengete league ya FKF Premier League mbono kubata na itunyora bune semo ya mitandao Facebook watunyara wetera Ndizi TV News Digital ensemo area YouTube wetera Ndizi TV News ensemo ya mitandao SMS line nabo toikeira asobo ikira no togendere gusanga manga 7 tokwenda mutimo komokero tukoirana toreria manga ya kakandase amangana yenkuyo ya Europe mono UEFA Champions League ya gosoretegu timu chiro chiage tu chiro chitage tu chiro cha chete makali ntwe manyia mange yense en Ndizi TV aigo no bwansu mo Gusii aigo no bwansu bwe Chigosori